changpuimei kiu, meicsimei nunc lat khou tat makmei, paapcmei nunc theilay luai makmei, Rav ta sinuimei pang khou kazauh makmei tei e. Ringhpouc tuang riakdanv khou lungh gut bammei khatni hei tei zingbangc kalanv makumh bammei tei e. Ringhmei Ravguangc lat ruina aniu tuang service hei changzayloumei sw kan diu. Heikumna kaganv tei tat bammei theilayna aniu tuang service hei kahow thaumei sw khou, kahow thau makmei hu khou aniu tuang program schedule tei mata khat zauc chamlou khou. Gaychamv aniu khang phungc guanglou nimei tei pou, aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kapmei kamei ruina aniu khang gaychamv phungc guanglou puni sei hei. Kumna zayloumei tei ai ruina zay thay mak sini, zaylou puni the. Laanc patmei ravsuai tei, ai ruina suailou puni, kumna hei tei luailou kan e the, thuanna huayneymei kaganv tei worship team ruina guanglalou puni. Mei tei luailou kan e the, riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang church elder Pou Dipuannang Kapmei kamei ruina guanglalou puni. Mei tei luai kan e the, tithaymei ganv nai puni, department guay ziat thangc ruina kage naimei ganv tei, ganv tiilou puni. Mei tei luailou kan e the, tiipatmei ganv khatni huayneyloumei ganv. Aniu tuang Men Society tuang secretary phungclou reymei Obed Kapmei kamei ruina hei ganv tei huayneylou puni. Hei tang the Bible pamei tei Pou Guizu Lungcgangmei kamei ruina Bible palou puni. Mei tang the gaychamv tei pari pou ruina laalouna, piang patmei lu tei worship team ruina lead swlou the, nimloumei ravsuai tei aniu tuang pari pou ruina sei hei laalou puni, hei luailoumei sw puni the. Heikumna taw thu mata khatna, aniu pi gum kailou the, mi tuang service khou huayneylou khang. He charynmei tingkauh tuang bammei aniu Pu ringhmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang rui nkhavlou chaloumei pang khou rui. Asei timik khou aniu guay ruina ta kanmei ta sangsang khou katuang katuang taanv taanna, taanv sw taanv ruayna tana bam khwan ni sisuaimei tei tiipatlou nga nang ta thuanc cham khang kadam gaymei thuina mi tuang bam khou laa tow e, nang ta daina thuanc ku e. Aniu guay hei paapcmei de kum khwan sini Ravguangc ruina nang hu khou sa tuan than riloumei tuang, taanv tuan than riloumei kaguay tei nang rui kuaklou o. Heikumna nang tuang Bumaengh pang khou ruina asei mi tuang service khou kadam laalou nimei guay taanv chuyna taanv pangam khang nang tuang Bumaengh pang khou ruina sanduanglou ding ruina khou nai tuang the. Mi tuang service hei sakmei duimei nang khou kat gulouna Jisu Khrista ntam zang khou huayney e, swzang khou rui. Amen. Taw thu gay the, worship team tei kaganv guang ngaloumei sw kan. Guayna ta gaymei lau thuan. Guanglou bam gaymei guayna ruh khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan diu. Kalan kaeng kai kamsai, Ringhpouc kasuan o, kandih kapwm, neihlana Ringhpouc ta thuan o, kalum o, neihlamei lung suanna kama khou guang o. Ravguangc tuang lat kaeng e. Meic guayna neihlamei le, thuanckumei le kazauhna meic guayna lung suan chamlou khou hymdaih lu khou, 401, 401. Guaypui ganv suaihiam ganv e. Guaypui ganv suaihiam ganv e, niw lungniam kai khou hei, kuloumei Pu Jisu pang khou guang katuaina. Lungna kakhou guaypu khou, kamei suaihiamlou e. Jisu, Jisu, Worship team ta mpeyna thuanc ku e, kaniw ruc khou ni Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kandiu, mei khang chuang sini zay chuyna zay da ngam khang Ravguangc rui pumtan tiiloumei sw kandiu. Kumna mathangc khou naina bam the, taw hei riuloumei khatni huayneymei ganv ta aniu tuang church elder Pou Dipuannang Pamei kamei rui kaganv guang laaloumei sw kandiu. Meic guayna ta gaymei lathuan. Aniu Ravguangc khou huayney kariu dat khang, Ravguangc phuamling khou guanglou bammei guayna ta Ravguangc zanc khou kumna thuanc kariu dat, thuanc riu dat kaluai e. Thowkumhmei Thowkumhmei aniu ding khou sei ruina, aniu tuang phuamling khou reyliangmei swna guangloumei nai bam tu ni. Aniu bam rui ding thaulou pu o, guanglou thanmei nai bam khwan e the. Nai bam ding the. Thuanc ku e, meic guayna ban hiulou khou. Ravguangc zanc khou, phuamling, Ravguangc zanc khou thuanc riulou e, thuanc ku e, ta guanglou mak khang ta guang nimei ganv khou ni. Kumna guayna fellowship sw kariu dat khang tat guanglou dat dat bam pu tho. Thuanc ku the, Ravguangc rui suaihiam ani tiiloumei sw di tho. Kumna guanglouna bam gaymei, guanglou tan tanna bam gaymei aniu members guayna ta kumna Ravguangc zanc khou rui na thuanc riu dat kaluai tuang e. Aniu tuang phay kam, aniu tuang tat paloumei huayney khang nsu, Delhi hei nsu khit khe khe bam de the. Jacket, sweater hei nsu khit khe khe bam tuang na bam de the. Mpat kailou kan, lumhmei ganv ta kakhan pat dat ngam bam tuang na e, daw ni nsu lang ra twna. Kumna kakum kaganv, Ravguangc rui na kakum kaganv kumna gaymei aniu khang kumna tiilou bam tuang de na kumna lung guay e. Kumna ta thu huayney mak ganv ta lou khang sw khou. Kumna ai prayer points asaekc salou rey pun the, kumna huayney kariu khang. Reyliangmei khou, aniu pang khou naw swnuna bammei guayna khang, guayna guanglou guayna huayneylou khou. Reyliangmei khou aniu tuang pastor khang huayneylou khou, sei hei kamei hei dawlou nunc tei kamei appointment loulou pui za the, ki mphang mak nga the tu e sei a. Kata, katuang therapy ta takai dat khang appointment tiilou dat twna sei hei Faridabad theng ta katuang therapy ta takai dat khang takan tuang the. Gay dan zutmei laatow khang, gay dan than thiak thiam ta laatow khang aniu tuang pastor ni kum huayneylou bam khou, reyliang khou. Kaneimei khou ni Ranzianmei Chloe Pou bam gaylung, mei AIIMS khou ta kumna bam bam di the, khang ta ni guayna kumna ningtowlou da khou. Kumna kathumhmei khou rui na, Ringchwnpei, kailuang thang nawna hospitalize na bam e na sw e. Kapui Ringchwnpui kanei, Ringchwn kai pat kan e, mei khang ta rui na, kumna Ringchwnpei khang ni guayna ningtowlou khou. Kumna macha Lupei hei ni Imphal khou treatment kumna tat kaina bam e. Padeihmei khou macha Lupei khang ni guayna kumna huayney towlou da bam pu o. Kumna panguhmei khou rui na aniu Ranzianmei, aniu tuang oja swmei Nathaniel Kamei, aniu tuang tat rey kamei, Redolent tuang bassist, aniu thei kamei Stephen Saibung ta re, Nathaniel ta ni, Ramdailuangmei the, kumna ta som ganv khou, aniu tuang Tamenglong khou Trinity Public School khou vice principal swna bammei Aguina kakaipu e. Aniu tuang oja Nathaniel Nthuan hei kidney katuang right kidney hei surgery tat kai khang Nthuan hei kumna guayna luailouna bam the tu e, Apollo khou mei hei surgery sw puni na kumna tithay guanglou bam e, aniu ravsuai ta kumna kage naina bam e, Nathaniel Kamei kakhang ta maguayna ra, kumna kakhang ta ni maguayna huayney khoulou khou. Kumna mathangc khou rui na, nac nunc guayna khang kumna aniu nac nunc gaysina ni lungclouna bam the. School manac nunc guay hei kumna exam ta kai nina bam the, February pammei ganv khou hei. Aniu tuang final exams February, March hei kumna ta kai rana bam the ta, kumna kaniw tuang exam khang hei guayna ningtowlou khou. Mi tuang weather nsu tipmei zaeng khou rui na kumna online sw bammei nai the, tatmei nai the, tat makmei nai the, kumna kaniw tuang ta ni kumna tat kai bam tuang the. Kaniw khang pumh gaymei, rarih gaymei tinailou khang, kaniw tuang exam hei swchuina sw ngam khang, kumna aniu tuang nac nunc guayna school exam thu ni guayna ta ni kumna mathangc khou ningtowlou khou. Kumna mathangc khou dat khou rui na, aniu tuang church tuang event, kumna guang nimei tuang event kanei kathumh khang huayneylou khou. Mi tuang Friday nunc khang the, mi tuang Republic Day ta ni Friday tu, Friday nunc hei aniu tuang GBM hei kumna bam khang swlouna bam the. Mi tuang GBM hei tingkum khumna tat kai dan khang, aniu tuang phuamling khou tat kai dat nimei guayna, kage naimei guay ta phian kazanc khang the. Kumna mi tuang GBM khou hei maansei mak guayna general body meeting the, guanglou nuhmei guayna rui na kumna guanglou pu diu khang ni kumna satowlou dat pui tuang the. Kumlana mi tuang mung hei ni nthuihna gay lana, tingkum khumna tat kai nimei guayna ta kaphian suina phialou ngam khang ta GBM mung khang ni katingmei gaymei, tingnei gaymei, kakum ganv gaymei tina lam ta GBM khang ta ni huayneylou khou. Kumna GBM khang ta ningtowlou kho, lana next first Sunday of February hei aniu tuang Foundation Day guang dat pun the. Mi tuang bung khang ta ni kumna ningtowlouna bam kho. Kumna mathangc khou ruina aniu tuang Saint Thomas tuang school khang ni kumna huayney tan talouna bam kho. Kumna kaniw ruina aniu khang lungning dailana mi tuang bam khang, huayneymei bam khang tiipatlouna bam hei kaniw khang ni amanmei rap mak nga, liabilities rap mak nga aniu guang bammei hei kaniw khang joy, kaniw khang ni suaihiam gayna lou tawmei sw pu di o twna huayneylou bam kho. Kaniw tuang mission khou, kaniw tuang school duan guayna khou, kaniw tuang ramlam guayna khou Ravguangc rui suaihiamlou mak kha aniu mi tuang bam khou bam bammei paan khou ruina kaniw ni suaihiam gayna lou tawmei ta sw khang kumna Saint Thomas khang, kaniw tuang father, management khang, principal khang, school khang kumna huayneylou bam kho. Mangkhamh mak khou ruina aniu tuang personal thowkumhmei, katuang personal kage naimei, huayney khang naimei, mak tei Ravguangc khou kasu nina guangmei tuang lam guayna ta kumna personal swna guay ta kumna Ravguangc khou paulou kho. Tau hei guang a ding thauloumei pui ta hei ta aniu tuang vice principal, Trinity tuang vice principal pui e na kumna secretary guang salou da pu e, thuanc ku e, kumna tat guanglou ta thuanc ku the kumna, aniu tuang sir khang ni huayneylou bam puni, kaka kai ta ni tat dat bam ni huayneylouna ni bam puni, malungning daina ni bam o, Ravguangc ruina tiigaylou datmei ni sw pu di o, puatrit guay phungc khouloumei sw pu di o, kage naimei guay practical arrangement guay, sindui bam puni, kumna tei human resource kage naimei guay, kumna Ravguangc ruina provide loumei sw pu di tho, Ravguangc ruina nduangloumei sw pu di tho. Aniu huayney nimei hu khou Bible bam, Bible siam khan khou pou patlou ni e. Psalm number 99, verses 1, 2, 3 tan khou pou patlou ni e. The Lord reigns, let the nation tremble. He sits enthroned between the cherubim, let the earth shake. God is the Lord in Zion, He is exalted over all the nations. Let them praise you, your great and awesome name. He is holy. Swloumei guayna khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw pu di o. Aniu sa kailou kanmei points guayna khang ta huayney khou, huayneylou e the, ai swan sini mi tuang bam khou ding bam thei lana mei tuang suai nimlou puni huayney khou. Guanglou bam gaymei guayna khou nang suaihiam gayna tinailou pu tho. Ni tuang phay kam kam palou bammei, ta palou bammei zu guay khou huayneylou pu, suaihiamlou pu tho. Ni ruina kage namei ni tuang personal swmei aniu khang kage namei zu guay ni huayneylou kan e. Nang ruina suaihiam gayna lou pu tho. Huayney, ka huayneylou twna kage namei zu guay, nai tang thui thay makmei zu guay ni na mak kum the nang ruina suaihiam buna lou pu tho. Ni ruina lung khat chwn khat swna, tau hei mi tuang points padeih pungu khang huayney kailou kanmei, swnu nanianmei khang, church khang, nac nunc guayna khang, kum tei ni tuang church event azu guayna, mi tuang Saint Thomas School khang huayney kailou kanmei zu guayna ta nang tuang tingkauh phaklou thau nang suaihiam tiilou pu tho twna mi guay hei, ni ta thuak paloumeipu, Nazareth pu Jisu Khrista than bang thuanc kuna huayney e. Amen. Gay the, aniu tuang church elder ru khou ni Ravguangc rui siam gay ni tiiloumei sw kan diu, riuloumei khatni huayneymei ganv tei la chuyna laaloumei khang tha. Mathangc khou naina bam the, tithaymei ganv tei church tuang department azu guay zaeng ruina kage naimei la guay tei kaganv guang la nuh hei ta. Sei announcement gay sw kum hei duina khat tiilou rey pun the. Salou tang kan the ki elders ruina, hei rap talou pu salou tang kan the ka sa kulou ta ni the. 26 nung hei aniu Republic Day nung hei aniu tuang GBM bam puni the. Kabam ruina Kisanghat khou likely aniu kahouh nimei ganv hei 10:30, 11 kum kahouh the puni e. Department guay rui guang sui nung lou o, department tuang leaders guay, executive guay, khatni aniu tuang members guay guang sui nung lou pu di khang zaeng huay tuang e. Kalam thu aniu takai nim tuang tingkum tuang hei aniu kaphian pun the. Kum zaeng ruina guang sui nung lou pu tho, ta salou the, thungu the. Tithaymei ganv khou ani, chabon guay biak khang rui, kaganv khatna laalou ni na re, kumna aniu tuang group khou ni kumna tithaylou the, kummei ki sa hei aniu tuang tingkum tuang meeting hei sw puni the, hei zaeng khou rui ravkai piang lana kakai kakai talou dat mak nga aniu tuang office tei kailou tho, kumna aniu tuang meeting hei khuak nai makhai zaeng khou rui khou khang kumna salou kan the, kum tina mi guayna sai guangloumei, guanglou makmei, mi guayna bus ni, sai chirak ni tam mak lana direct kaneimei tei Kishangarh kai pun the zaeng khou rui. Meic guayna sei ravkai guangloumei guay thu GBM tei guang zuina guanglou puni khang kumna tithaymei tuang the. Kumna akhat ruina aniu tuang calendar tei zuanc ngam mak nga nai bam di e. Kumna kai hang ngai ta lana gudam nga lamei kum, lam makmei kummei nai bammei thei, sei hei suai mak nga laalou ni the twmei tei kumna saloumei tuang the. Laazih lang the kakai kakai khou delivery guanglou puni. Kumna hei tei muhlou gay mak khe. Kumna ai tithaylou khang ganv na thangc khou the. Sunday school zat thangc rui ni kumna duimei tuang announcement tiilou ni e. Sunday school hei ataw chumei zaeng khou ruina kumna reopen sw dam mak ge. Kumna Foundation Sunday luai kani thu thu second Sunday of February khou hei kumna reopen sw puni the twmei kumna thayloumei tuang the. Kum sini chumei tei zauc lana class tabui tuang thiak ta kai pun cho twmei tei thu kumna zaengna kaphian dat puni hei ki thu officially resume sw dat nimei hei second Sunday of February hei resume sw dat puni na pui guay khou, pu guay khou sa taloumei tuang the, thangc khou the. Meic guayna sa kari riu rana. Men Society zaeng rui ni secretary pu ruina salou puna daihmei the. Hei aniu tuang last year tuang talent tii patlou kanmei guay ta khwam kahow bam the twmei ta announce swlou tu e. Hei ta tiguang nuh the tu e. Kumna March khou Sunday school kanei collaborate swna aniu spring picnic ni meic guayna fellowship kaguayna ta khang ni March 24 khou arrange sw puni. Kumna meic guayna hei ta ni anticipate swlou bam pun. Thangc khou the. Sei information gaymei the ki worship team zat rui information thu rammei kini. Thangc khou lou nimei minute kanei thumhna khang de, galoulou ni e. Worship team khang hei theikum GBM khou rui kaphiatloumei hei song star khatna swna kum kapa thuaymei khe, tiki worship team ta khalou khang, kumna uza na naimei ta aniw rui nang nangmei ta kawna, kumna kading kading khou sin kum kawna, cham tho twpui zaeng khou ruina aniw kawlingmei mei, ganv uza ni keydau nai tiki aniw kawlingmei mei ganv thumh nai e. Kumna kaniw khang ta kumna thuanc kumei tuang kaipat la hei, zaikiakna hei tiilou nina thau dingmei tuang de. Kumna kaniw chinsi ding e, kaiduhmei ni nai e. Kumna mpeyna ryanra kaning the ki aniw ta ni ning thuklouna, kadatlouna, kaniw nkhaloumei tuang the. Kumna mei zaikiakna hei hamlalou khang aniu tuang associate pastor palou kham pu o. Kumna kazanc kazanc kumna palou ta kumna katumhmei na kumna palou tho. Reyliam khou aniu tuang za zaeng a, mei palou kham o. Aniu worship team za tari kumna lui kummei tuang zaikiakna hei palalou. Kumna kaneimei khou aniu tuang Miss Zinthui, mei ni patlou kham pu o, Pastor Ban khou rui hamlalou pu o. Kumna khat de rui, aniu tuang za Zuak, mei ni patlou kham pu o. Mei niw pang hei taanv tin changmei pang the, kumna worship team ta mpeyna ning thuklouna, kumna talou tuang the, aniu lat sa thay ti makna thin ni. Refreshment tu khang kasiamhlou sian, tuna pak tat punina, aniu taanv tin twna. Ganv suangclou tini, na ganv suangclou tini, sam na ganv tuna pak tat twmei tuang party the tiki. Chamlou khang na sian nang khang ta kumna kaniw kumna kaganv rey patna chamlou makna thuanc ku the twmei tuang lianmei ta ni meic guayna khou kum salou tuang the, meic guayna thuanc ku the. Gay the, taw thu mathangc khou nai nu hei tiipatmei ganv khatni huayneyloumei ganv tei worship team ruina guang lead swlou kham pu. Offering kakhana pan bam khang, hyndai tu khou 569, sap khou lou makna. Zauzian thu Nrau, Nrau lou thuan zing, Nrau kalan zing, zing kalan tui khou. Taipui ganv ta khwan na, kathay la kan khwan na, aniu tei la puni, kathay la guangna, kathay la guangna, kathay la guangna, aniu tei la puni, kathay la guangna, kathay la guangna, kathay la guangna. ku the, nzian thaymei, aniu ta damcloumeipu ringhbam kaipouc, nang ruina aniu khang sei panty kathan, tingmik kathan tiilouna, nang ta thuanc ku khang, kalum khang aniu guay guangna dungcna bam e. Reyliang mak khou aniu pumc du guay hei nang baanc khou tii kulou e, nang ruina swn thalou o. Aniu guay rui nang ta kalum khang guangna bam khou, aniu baanc karaeng gang mana nang ta thuanc kuna, aniu guay rui ngammei sang nang zanc khou tii patlou bam tuang sandui hei nang baanc khou sinlou e. Nang ruina swn thalou o, nang tuang ministry khang, aniu rui piulouna dai, nang tuang ministry hei dai ran thaumei tuang sandui swna hei tuang sandui hei nang baanc khou tii kulup tuang the. Tii patlouna bam guay khou, nang ruina kaniw guay ruc khou ni nang ruina nang tuang suaihiam daina, nang rui tiipat mak khang suang, laatow dam rui hianna kaniw guay khou nang tuang suaihiam hei laatowmei sw ndiu tho. Hei kumna tiipatlou ni sini tiipat ngam mana, kaniw guay khou makna bam guay khang guay khou ni nang ruina nang tuang suaihiam gayna, guang datmei ganv khou nang zanc khang tiipat ngam khang ni nang ruina suaihiamlou tho twna bangc silou e. Aniu guay rui guangna bam tuang kaganv guay hei nang bangc saengmei duimei nang bangc silou the. Hei guay hei Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou silou hei nai e. Amen. Aniu tuang leader ruc khou ni Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw ndiu, ai sa pat lou mu twna he, kalumlou nimei ta tei. Heikumna mathangc khou Bible pamei ganv tei Pou Guizu Lungc Gangmei kamei ruina Bible tei guang palou puni, hei tei luai kani the pari pou ruina kaganv guang la sukloumei sw kani. Aniu sei Bible zauc nchamlou khang, Teita punduk 3 tuang kalang 1 karui luaimei nganv. Teita punduk 3 tuang kalang 1 karui luaimei nganv. Latpy, Khristian kheiliak. Meic nunc tei disinpou nunc khatni ngamv sinmei nunc bang khou latpiuna bam khang khatni kalam kathuic khou gaymei taanv khang tiningtowlou o. Meic ganv khatna ta sini sa kasina sa mak khang, agay agi mak khang, khatni nriatna meic guayna ta chakhwang swna lungh khang kaniw ta nchamlou o. Kalam thu aniu ni kaganv akhat khou mpangna, latliamna, chaeng maanna, meic pum rui kahowmei tuang bangc swna, zauczihna khatni ntianzauna khatni khat khat ta karang zauczihna lungc bam khwan e. Tiki aniu ta guloumeipu Ravguangc tuang zauzian khatni nzianmei ndauh pat pwkhou, kamei rui aniu ta kanlou the. Aniu ta kanloumei hei aniu tuang ravchaptatmei taanv paan rui hamh e. Kazauzian paan rui de. Bumaengh Nthanmei rui lou nthanlouna, tiipuanc nthanloumei khatni panty tiiloumei paan rui de. Ravguangc rui mi Bumaengh Nthanmei hei aniu ta guloumeipu Jisu Khrista paan rui aniu khou karian kadat makna bun kailou the. Mi hei kazauzian paan rui aniu ta ravchaptatmei tiswlouna, aniu ta, aniu rigun bammei ringcsuakmei tei aniu laa khang e. Mi hei kalingmei lat re. Ravguangc khou lwmmei nunc tei kaniw tuang ganv tei gaymei taanv khou tiigutlouna bam khang, nang mi lam khou hei sa ranvna samei tei ai kahaw e. Mi hei meic guayna khang gaymei khatni gaengmei e. Mpangmei tuang agi agamei, meic kin kathaymei, agay agimei khatni riakdanv lam khou agaymei, mi guay hei nang thu swlak nina e. Mi guay hei nsa de, gaeng mak ge. Kalang tiipat khang swpuimei tei mphut luhlou, luan guay kanei tina kalai mak ge thei, ganv pat tho. Mi kumhpuimei hei thu meic gay makmei khatni paapcmei e twna thay e. Kamei gay makmei e twmei karana kataanv rui dinc e. Kadiloumei, ai rui Atima le Turkhika kak khou ganv khat ta nang daeng khou ndiu guang pwkhou, nang Nikopoli khou adaeng khou guang khang sw o. Ai mi khou tei tingsei khou bam khang twna ning e, ning the. Sungpouc Zenas le Apollo ta kanei tat nimei chaengluan khou nang ngammei kamv nkhavlou tio. Kanei khang ramh gat mak khang zauclou tio. Aniu mei nunc hei kage nai changmei khang tiilou thay khang aniu gaymei taanv taanc cham nina e. Kaniw gaeng makmei panty khou lung bam lak nina e. Adaeng khou bammei guay rui nang khang duan gay kati e. Nzianmei lwmmei guay khang duan gay kati e. Nangniw ta Ravguangc rui suaihiamlou diu tho. Thanmei ringhmei Ravguangc lat pou palou khou swlou thaylouna piuloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiamloumei sw diu. Meic guayna ta gaymei kalan. Sei hei aniu khang ringhpouc ruina Ravguangc tuang lat kathay khang ganv gaymei tiilou dat the. Mei khang tei Ringhpouc Ravguangc ta daina thuanc kumei tuang the. Kaneimei khou atuang pastor ruina, khatni church tuang leaders guay ruina, mi tuang kaganv hei dinglou dat khang twna ganv tiimei khang ta ni, kumna church leader nunc khatni pastor ni thuanc kumei tuang the. Kumna kathumh khou guang bammei guay, churimei ta khaengna, zip lum lum bam gay hak nimei tuang ganv khou, kathouh kathouh thayna, Ravguangc ta zianpui zaeng khou guang bammei guay tei ni kumna Ravguangc zaeng khou ruina thuanc kumei tuang the. Kumna sermon khou mak khou, ravchwn kaibiak ruina kumna thuanc kuloumei latkaeng khat kanei ni salou ni e. Phuamlingmei guay, nzianloumei, kadanloumei khou ruina, sei hei, Ravguangc tuang service khou, khatni, Delhi kaidai khou kumna gayna gu tangc bam dat tuang the, kumna taanc bam dat the. Tarik 13 December nungc tei, apui mak kanmei ganv khou tei, meic guayna rui kalum khalou the. Moral support tiilou the, financial siandui tiilou the, kage naimei khou kumna huayney lana khalou bammei zaeng khou ruina, kai thangc ni, kailuang thangc ni, Delhi khou ni ramh kaguayna hei kumna settle sw dat the, kumna, Ravguangc ruina zauzianlouna ramh kaguayna hei gayna tat thau dat puni the twmei tei thuanc kumei ndauhna, meic guayna khou sa ndauhmei tuang the. Kumna nangniw tuang nzianmei, nangniw tuang khaloumei khang tei thuanc ku e twna sa ndauh datmei tuang the. Kumna sei hei, aniu ruina zauc dat nimei tuang, kathay cham dat nimei tuang Bible bam hei aniu tuang scripture reader ruina pa suina palou kan the. Kumna mei tei kum aniu pa kai rap khou rui sini kumna thay thu thaymei tuang di the tiki, kathay chamlou khang kasek tining kaluailou nuhmei lat bam ni kasek naimei zaeng khou ruina mei hei kumna laapat datmei tuang the. Kumna aniu rui zauc chamlou nimei Titus 3, chapter 3 ti the. Kumna aniu meic guayna Titus tuang book hei thu asei rui kumna pa luai the. Chapter 1 tei ni pa cham ka tu the, 2 tei ni pa cham the, 3 tei ni pa cham the, kumna Titus tuang book hei thu aniu cover sw the. Kumna mei khang tei Ravguangc ta ni thuanc ku bam khou, meic guayna ta ni thuanc kumei tuang the. Kumna sei aniu ruina kathay chamlou nimei tuang topic sa khou ni ningtow gay khang siamloumei a high calling tw the. Aniu ta kawloumei hei daihmei Ravguangc, ngammei Ravguangc, kaw karuh singliangmei Ravguangc rui kawlou tuang e. Kummei zaeng khou ruina aniu Christian swna aniu ta kawloumei hei, aniu tuang calling hei kaw hakmei tuang e, ordinary tuang calling ramh mak ge twmei tuang luan khou tei kumna, mei tuang chapter 3 khou howmei zaeng khou rui kumna sw paloumei tuang the. Kumna chapter 3 guang makmei hu khou sa towlou ni e, mei tuang Titus tuang book khou one of the major themes hei tabui pak ta bam bo tiki, gay taanv taanv khang, gay taanv taanv o, gay taanv taanv khou twmei tuang gay taanv taanvmei tuang lam khou emphasis swna Paul ruina Titus khou katiu rap, katiu rap bam tuang luan nai the. Mei khou hei verse, chapter 3 khou na sini, tuang chapter khou na sini, sa tow liang kathumh, luan liang kathumh loumei kum nai bam e. Previous chapters nunc khou zaucloumei ganv sa liang, kumna gaysina kumna salouna bam e. Aniu tuang most recent tuang chapter khou zauc zauc khou, gay taanv taanvmei twmei hei aniu tuang lwmloumei nunc tuang swrap namei tuang thau, meic baihmei rui sw o twna katiu mak sini, taanc parap namei tuang nai bam twmei zaeng khou rui mei hei kumna aniu amuh mak khang, meic rammei tei lei zay mak khang twna kumna remind swlou tara rammei tuang the. Kumna mi khou tei aniu chapter 1, 2 Titus khoumei ganv khou rui kazauhmei nai nuh e, kazauh makmei ni nai bam nuh e, kummei zaeng khou ruina quick recap swlou zauc khou ni Titus tuang book hei tabui tuang cho twmei tei zauclou khou. Thow ruina hy tuang cho tiki Titus na ba kaw bammei book hei Titus rui hy tuang ramh mak khe, ki Paul rui hy tuang the. Thow khang hy tuang cho tiki Paul, Titus khang hy tuang. Tabui khang hy tuang tiki Titus ruina Crete khou naina bammei tuang churches, young churches nunc ta kasiam twn kaniw khang, organize sw chuilou kaniw khang twna Crete khou bammei tuang church, khang tei Titus khou hy tuang the. Tabui date khou hy kabo tiki 64 AD. Location hei tabui cho tiki Crete twna kawmei tuang island launa the. Thow thow bam bo sa tiki mi khou tei Jews ni bam e, Gentile ni bam e. Gentiles mei hei Cretan-mei pang the, Crete-mei pang khou bam bam tuang the. Kumna kabam hei kumna Mediterranean Sea tuang island launa the, mei tuang island hei khat tuang strategic sw hakmei tuang island khat sw tuang. Church planting khang ni gay, business khang ni gay, baih baihmei tuang any kind of transaction khang gay hak twna hei hei missionary tuang kabam ni kumna gospel sanduak nimei bam ni gaymei khat the twna Paul rui na mei tei muhlou makna Titus ta the katiu datmei tuang the. Bam bammei maansei nunc thu kummei maansei nunc bam bo zauc tiki kaniw hei inhabitants are as rugged as these mountainous terrains na ni. Kaniw hei chingram khou kumna gayna lungc twmei thu maansei nunc hei kumna rugged sw ti tei, tan bau ti tei, kaniw hei lungluan khou rui na ni karamna lungc twmei thu kaniw hei tan the, kaniw lungning tan the twna sa the. Kumna kaniw hei hi thow heimei nunc e twna sa e, kumna langguan landaengmei ganv khou cunning swmei nunc e twna sa e ni, guatu guazang thaymei nunc e twna sa the. Kumna kaniw hei su su rih swmei ganv khou tan baumei nunc the twna sa the. Kaniw ta nganvna, kaniw ta guangc nunc rui gayna rih swmei ganv khou rih tan tanmei bam thu kaniw ta hire sw the, mercenary swna ni, hitman za tei ni, aniu taw sai ta hitman kummei kum kummei nunc ta hire swmei za tei kaniw ta guang sw ra ramei maansei nunc e tu e. Culture rui na tabui cho tiki notorious the, gay makmei, violent swmei tuang culture the, kumna guatu guazangmei khou, kumna na unsafe swmei tuang, kumna lungcma lungcmaumei khou, than makmei tuang bam the twna sa e. Mi bam hei ni, mi khou tei Titus ta church ta hei organize siam than o twna diu tuang the twna sa the. Churches in Crete, mi tuang church nai bam kiu tabui tuang situation khou nai bam bo tiki Jews mei nunc le Gentiles mei nunc guay hei kumna guang kariuna thow rui na kahowloumei tuang church cho twmei thu, mi tuang theory hei kanei nai thay mak, siang baengmei thay mak khe ki church nai bam the ki thu, Jews mei tuang Mosaic tuang law hei ni sw nina de tw bammei kangbu khat nai, khat rui na kummei ta sw nuh mak ge twna extreme zauzian tuang extreme tu dada la lungcma lungcmau lana kumna kazat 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 phuam phana guang tang makmei tuang church, Jews mei ni Gentiles mei ni kariu kara bammei tuang bam the twna sa the. Kumna mei tuang differences kaguay hei kasiam twn khang Titus ta ti hei diumei tuang the. Diumei ganv khou Titus ta tabui tuang sw rey o twna sa bo tiki chapter 1 khou tei leadership hei gaymei kadah rey tho, ramh sw thau mak khou leadership hei gaymei kadah tho, kumna mei tuang leader tei mei tuang quality hei nai nina de twmei tuang chapter 1 khou tei kumna kaguay ni hi kei kan tu the. Leadership kadah tang dakmei ganv khou chapter 2 khou hei chumhmei tuang promote the right teaching, chumhmei tuang dinc thanloumei tei ning dat tu de de. Church khou na ra makmei, ki baih baihmei tuang, mei tuang kaikhunc khou, Christian tuang community khou tabui tuang thiak lungc nina cho, lungc nina cho twmei tuang lam khou dinc dat tho. Mei khou tei gaanv ganvthauh nunc ta, older man nunc ta, tingkum 60 bu ku kamei nunc ta tabui tuang thiak lungc nina cho twmei tuang dinc tho twna hei tuang list guay tei kei dau aniu how ni how kan the. List charuk chanei dau kai kan the. Hei tang khou older women nunc ta tabui tuang thiak khou behave sw nina cho twmei tuang lam khou ni gandai nunc ta, pui gandai nunc ta tabui tuang lungc nina cho twmei tuang luan khou ni list kei dau kai kan the. Hei mathangc khou tumei, pui liau nunc ta ni tabui tuang thiak behave sw nina cho twmei luan khou kumna gayna kumna dinc kai kan the. Mei mathangc khou tei bang nunc ta ni tabui tuang thiak swna behave sw nina cho Christianmei khat sw the twmei ni dinc kai kan the. Kumna list tei gay gayna kai kan e. Kum guangmei ganv khou gaanv nunc ta the tingkum 50 tang makmei gaanv nunc chabuan kar khou na now kau tang lana kumna pu liau sw bammei kummei gaanvmei nunc ta ti hei young nunc ta ti hei, young man nunc ta ti hei tabui tuang thiak dinc bo tiki aniu how e. List hei baih baih mak tu gay gay gayna kai tiki gaanvmei nunc khang hei thu akhatna salou tuang. Khatna saloumei kiu self control sw o twna salou tuang. Self control twna translation baih mak sa e, gaanvsaekc khou rui na responsible sw o, gaanvsaekc rui na sober minded twna sw o, gaanvsaekc rui na gentle sw o twmei tuang sa e tiki self control tuang definition khou tei kumna tat bam the. Kum salou tang rap tiki tau thu congregation nunc ta, public nunc ta kumna dinc ni ne de, dinc ni ne de Paul tei sa bam tuang. Kum sa tang rap, younger man nunc ta self control sw o twna salou rap tiki Paul hei Titus za tu kari gu rap kan tuang. Meic baihmei ta sa dam mak tuang ni, mei tuang list akhatna salou rap na Titus za tu kari gu rap nana, Titus, kumna nang thu, nang taanv, nang kai tuang, nang tuang kheiliak rui na taanv gaymei ta lian nu de twna sa thau ram khou rui na list kei dau kai kan the. 17, and you yourself must be an example to them by doing good works of every kind, twna sa the. Taanv gaymei tei lungclian u de, twna. Titus sa gaymei bang khou tei kumna Titus sa gay ngam kan the. Kumna chaguangmei ganv khou hei, gaanv alau nunc khang hei thu, dincloumei ni kumna gayna bam de tiki, kathuk kadik kage nai liangmei, effective sw liangmei tuang ministry hei tabui cho tiki, gaanv thay nunc ruina, church leader nunc ruina, lungclianloumei hei, visuals na howmei, ta chamloumei, kum kan e twmei tei how lana experience swmei tei, kaniw khang thu important sw liang twna e, twna kumna laatow the, samei na ruina gut mak tuang. Kum twna Paul ta ti hei, Paul ruina Titus ta ti hei, kaniw khang thu, alau nunc khang thu, ala gaanvmei alau nunc khang thu, lat baihmei sa gay thuy mak sinu de, nang tuang taanv gaymei tei lungclian rap di thu, lian parap di thu kaniw kumna lay zay pat the twmei tuang luan khou salou the. Hei tei tabui sw khang cho tiki, taanv gaymei taanv khang e, twna sa e. Kumna mei tuang theme hei kumna taanv gaymei tuang taanv tuang theme hei kumna follow sw bam the, kumna luaimei phou hei, kumna taanv gaymei tuang taanv khang ta kumna hylouna bam the. Aniu chapter 3 tei kumna focus sw puni the. Zauc zauc khou ni, verse 1 le 2 khou tei, aniu kumna pamei ganv khou kumna pa tow the. We are called to submit to earthly kings and authorities, na kumna pa pat pan the. Mei tuang verse kanei tei summarize sw thei ni, aniu ta Ravguangc ruina kawloumei hei, guangc nunc, dihsinpou bangc nunc bam bam khang, submit swna bam khang kawlou e, twna sa the. Tabui hylou twna cho, zauc zauc khou, verse 1 khou tei, meic nunc tei dihsinpou nunc khatni ngamv sinmei nunc bangc khou latpiuna bam khang, khatni kalam kathuih khou gay taanv, gaymei taanv taanv khang tiningtowlou o, twna sa e. Tiningtowlou o twmei tuang latkaeng hei, khamhliang khou aniu tuang latkaeng thu hanlou bam tin the, tiki English khou thay makna baih baihmei tuang translation khou zauhmei ganv tho, tiningtowlou o twmei tuang latkaeng hei kumna remind swmei tuang latkaeng hei sentence tuang first khou tei bam bam the. Mei rui dinhmei kaba thu Greek tuang structure khou zauhmei kaba thu importance swmei tuang lat bam, emphasis sw nimei lat bam tei sentence tuang kahu liang liang khou lou ra rap the tei. Mei na ta kagit tiu, sa nimei ganv khou, kagitmei tei emphasize sw ni ta hympu ruina kagit tiu mei na tei twna sa tei. Subject le, verb le, object le kaniw ta kaniw thu hei tuang structure tei importance makmei za de tiki thow ruina guang rey bo twmei tei importance swmei za the. Kum twna aniu thu tiningtowlou tw bam the tiki English tuang khatni pamei ganv khou baih baihmei tuang version pamei ganv khou remind, remind twna salou khou tuang the. Thow ta remind sw khang thayna bammei nunc ta remind swlou o tei, emphasis tei ni. Believers nunc ta the remind swlou nimei hei, lwmloumei nunc ta the remind swlou. Thow tu kum khang tiningtowlou cho twna samei kumna ki dihsinpou nunc, authorities nunc bangc khou tei bam khang tiningtowlou tho twna sa the. Kumna gay taanv hei taanv khang kaniw ta tiningtowlou tho twna sa the. Kumna verse 2 khou tei, meic ganv khatna ta sini sa kasina sa mak khang twna sa the. Dihsinpou nunc gay bam nuh e, si bam nuh e, nang tuang surrounding, fellow believers gay bam nuh e, si bam nuh e tiki thu, lwmloumeipu muang khou ni thu ganv khat ta ti hei sa kasi mak khang twna sa e. English tuang translation khou zauhmei ganv khou slander twna ni kum sana bam the. Mi tuang lat tabui sa tuang sw tiki, ganv khat tuang reputation tei, ganv khat lam tei sw kasi mak khang twna sa e. Corrective swna nchamloumei tuang lat kiu thu phutluhlouna nuh de tiki thu, ganv khat ta ti hei maansei ruina karaeng kandiu khang, ganv khat ti hei zauclou kei kandiu khang twna samei za tei sw nuh mak ge twna sa tuang the tu e. Government ta bam puni, higher authority ta bam puni, thow thow ta bam puni, Christianmei khat swmei nunc thu hei tei sa riu twna tiningtowlou o na Paul rui samei tuang the. Now, taw sana bammei guangc bangc khou bam o twna sa dat bammei tuang concept hei, mei tuang teaching hei, tabui thu rui guang tuang cho twna zauhmei ganv khou, Titus tuang lungmei ganv, Paul tuang lungmei ganv khatna ruina guang mak bam khwan nina, Christian sw pat khatna ruina, Jisu Khrista guang khatna ruina guang e, kathan thiak thiakna pat mak bam khwan ni. Tabui thu rui mei guang bo tiki Ravguangc tuang nature, Ravguangc tuang khailiak khou rui bam khwanmei tuang. Kumna mei tuang concept hei Old Testament tuang book khou aniu trace sw tanmei ganv khou tabui khou phang bo tiki, Israelmei nunc ta Babylonmei nunc ruina nimna zay, nim zay tanmei ganv khou kaniw ta ti hei tingkum riak chanei kaniw tuang kaidai khou swmlouna kaniw bangc ti sw bammei ganv khou tei Jeremia khou Ravguangc ruina sa guang khwan nina, nangniw meic rammei bangc bam puni the, tingkum riak chanei hei bam puni the, kumna nangniw mei tuang nangniw bam bammei tuang kaidai khang tei, guangc nunc khang tei nangniw huayney u de. Kumna nangniw ni proactive swna tat palana, mei tuang kaidai khang tei, mei tuang guangc nunc khang tei gay taanv taanv nu de, twna saloumei tuang lat bam nai tuang. Jeremiah 29:7 khou tei, But seek the welfare of the city where I sent you into exile and pray to the Lord on its behalf, for in its welfare you will find your welfare, twna sa tuang. Rebel swna bam riu, nangniw ta sw kasi pan de, nangniw ta sinui puni de, nangniw ta ti hei, ramh khat mansei hamh mak kumna si nangniw ta treat sw puni de kum bam sini, pray for them, seek for the welfare of the city, guangc nunc khang tei submit swna bam o twmei tuang concept hei khou tei guang the. Exiles Israel nunc guang the. Taw hei New Testament guangmei ganv khou any kind of authority guang bam the taw thu. Taw Crete-mei tuang, khat kathu government kathu, Greekmei nunc ruina sin bammei ganv khou the. Kumna mi nunc tuang authority hei, Cretans-mei nunc hei aniu chulou kan the, meicsimei nunc the twna chu kan the. Mi nunc ruina Christianmei nunc ta tabui tuang thiak sw bo twmei, any kind of treatment tii bam nuh de, kum bam si thu nangniw response sw nimei hei submit sw de twna sa the. Kumna 1:2 aniu zauhmei submit sw o twna sa the. Kumna it is not easy ni. Mi tuang believers nunc hei submit sw khang chiu kan mak e tabui sw tina, tiki history ruina, historian nunc ruina saloumei lat bam naina, impossible to find, Polybius na kawmei pu hilou tu the, impossible to find personal conduct more treacherous or public policy more unjust than in Crete twna sa the. Crete khou bammei mansei nunc kumna, Crete-mei tuang public policy ta khou ni, government ruina, authority ruina set swloumei tuang policy kumna si diakmei, unjust swmei, kandih nam ru khou baihmei phang dam mak khe, twna salou na ni historian pu ruina. Kumlana verse 1, 2 hei bam bammei nunc khang tei, Cretans-mei nunc khou bam bammei nunc, Crete khou bam bammei nunc khang tei kung hak bam kan de, tiki thu no option. Nangniw khang kung lang e sai tei thu, sa mak lang e tei thu, rebel sw rap ti do, kum ti do twmei tuang option baihmei tii mak tuang. Tabui bui bam sini nang tuang guangc tei si bam pu sini, Ravguangc rui nuhloumei bang khou tei mei bam tuang e, kummei zaeng khou rui nang submit sw de, twna sa tuang. Kum thena, mei tuang submit sw nimei hei, atuang character khou guang tuang the. Ai ruina nuhloumei bang khou titatna guang tuang the. Kumna nangniw khang pumtan ni tiilou dat puni de, twna verse mathang khou tei kai thena. Aniu, mei tuang zauhmei ganv khou, aniu taw taw tuang society khou zauhmei ganv khou, question kazat, kazat, kazat panu the. Aniu khou transport sw guang ta khoumei verse ani. RCFD Ruangmei nac nunc guay nangniw Delhi bam bam the, kumna Indiamei tuang government khou nangniw tabui bui bam sini submit sw de, twna sa the. Taw ki thu government aniu ta silangmei sw ti makmei thu, aniu ta secular tuang state khou bam twmei thu, aniu khang silangmei thu how mak khe tiki thu, si guang nimei tuang nai bam the, mei howna bammei tuang the mei guayna ruina. Kum guangmei ganv khou aniu tabui sw nina, question kaza kaza pat the. What about rulers who would force one to do things against conscience ni? Aniu tuang conscience mei ta nuh mak ge twna ningmei ta government ruina ta nina de, sw nina de, kumna force sw guangmei ganv khou aniu tabui sw ni tha, as a Christian tabui sw ni tha ni? What about authorities who are suppressing Christianity? Christianity ta suppress bammei tuang government nunc tu kiu aniu support sw bam nina ni, takup nina twmei tuang kumna question kaza zay gang the. What about civil disobedience in participatory democracy when laws are blatantly unjust ni? Democracy khou thu aniu ruina government ta kapa tuang de, aniu ruina aniu tuang rights nai de, kumna civil disobedience movement khou aniu tat lana government ta agayna ta bammei thu kum khou tu twmei tuang question de kumna kaza zat pat the. Government authorities hei unjust swmei ganv khou kum khou tu twmei tuang pat the. Kumna Ravguangc rui nuhloumei lungc khou, Ravguangc ruina heikum kandiu, nangniw tuang government tuang style thu heikum kandiu twna nuhloumei lungc khou, mei tuang framework khou tei thu aniu voice raise sw nuh de, aniu tuang concern raise sw nuh e. Ryanrana bammei nunc tu kumna khalou o, aniu khang kum tiilou o twna aniu raise sw bam nuh de tiki thu, government ta ti hei, as a Christian, overthrow sw khang ta khou ni, ramh mak ge thei kaniw ta aniu ruina empower sw khang twmei tuang, rebel swmei tuang concept ta thu kasini Bible ruina dinc mak khe. Aniu ruina taanv ngammei tuang, aniu tuang voice raise swmei ganv khou kaniw thaylou the, kaniw aniu khang taanclou makmei ki thu, kaniw tuang khuay di the. Kumna aniu tuang voice raise bam nuh e, tiki thu rebellious swmei tuang thiak thu taanv nuh mak khe twna kumna Bible ruina thanna dinmei tuang the. So, we are called to submit to earthly kings and authorities. Hei hei a big challenge for us. Ataw tuang society khou thu challenge daic liangmei khat the. Personal rights, it's my right to be sa khou ni, to breathe clean air ni, taw pollution gayna bam the. I have all the rights to breathe clean air, tabui sw twna taw khou pollution tuang ha khat mak bam tuang twna kazat zay kumna sw bam nuh e. Submit sw o twna samei hei, guang simei nunc bangc khou submit sw khang twmei hei challenge daihmei khat the. Kumna mei tuang challenge hei aniu tabui tuang thiak khou tolerate sw nina ti thei Bible khou zauhmei kha ra baihmei khat sina salou mak khe. Revelation tuang book tei pa keyna howmei ganv khou thu, guangc nunc ruina, mei, dih sinpouc nunc ruina, nangniw ta rai riuna sw kasi gangmei nganv khou nangniw theihmei nganvna nangniw submit sw o twna salou tuang se. Kum thu aniu hei thu rebel sw lana authority akhat ta thi hei ngam ku lana, sw kasi key lana aniu ta kawlou mak khe tiki, theihmei nganvna aniu ta submit sw o twna kawloumei tuang the. Kumna Revelation tuang book khou tei kumna zauc the tu kumna nai puni the. Kumna mei theihmei nganv khang kiu aniu khaeng ngam puni dai, aniu khang tabui thu pumtan gang nina twmei hei next tuang verse tei kum how puni the. Kumna aniu thay bam the, kumna salou ni e, society hei, government hei ngam sinmei nunc hei Christianmei khang Ravguangc tuang lat ta ti hei swmaan khang hei kumna tingmik tingmik bu bu kaganv kaganv khei layna kumna sikhit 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 gut puni the twmei thu aniu prepare swna thay bam khou, saeng thau dai thau tuang di thena, meic guayna khang gay khang taanc guang pung the twmei tuang lwm gay hakmei tei mei tei nai bam the. Kalam thu Bible rui dinclou the, kaganv hei si guangmei thei la kham guangmei ganv khou thu Ravguangc tuang lat tei nuh makmei guang puni the. Christianity tei the hei rai riumei guang puni the, Jisu Khrista zanc khou theihmei guang nimei hei gay puni the twmei dinc khatloumei tuang the. Kumna heikumhmei khang tei ni aniu chamdanvna bam khang di the. Kumna government hei si khit khit gut puni e, kum sini mei tei aniu shock sw mak khang, Bible khou hyloumei tuang di the, mei khang tei ai chamdanv the twmei khang aniu ta kawlou tuang the. Delhi tuang situation zauc da khou, gay khang talou tiu, simei nunc ta ti hei gay khang talou tiu twmei aniu ta gay taanv taanv khang twmei aniu tuang theme, aniu ta encourage loumei daihmei khat the. Kumna aniu ta zuanmei nunc ta interact swmei ganv khou, Rav ta thay makmei nunc ta tw ra khou ni, Christian hamh makmei nunc ta interact swmei ganv khou aniu ruina kaniw ta ti hei nzianlou, kadanlou, aniu tuang kindness hei show swloumei ganv khou, aniu ruina chuzaeng khang ramh guayna taanvmei ganv khou, aniu ta ti hei kaniw tabui kakhan bo, as gay ding e twna kakhan mak ge kaniw rui. Heipu hou pang hak di ke na tuang the. Auto fare le kaniw tei ni, aniu rui agi thuay makna kumna ganlou di thei, heipu pang hak de, hei rammei pang de, loser ni, kumna kaniw hou ping tanmei de, weak swmei khang. Kumlana, ramh thay makmei khang aniu ta kumna chaklou the, as hei nunc ha gay ding e, nzian thaylouna gay ding e twmei tuang khou aniu khou guang ta mak khe twna Bible rui salou the. Kumna mi phaan ta ti aniu ta nuilou puni, malalou puni, aniu ta karaeng si karaenglou dat puni. Aniu ruina kuaklouna bammei ta howmei ganv khou, aniu ruina nzianna taloumei ganv aniu si karaenglou dat puni. Mi kumhmei tuang, aniu rui gay taanv taloumei nunc rui simei taanc guang twmei ganv khou, aniu question than ni pun the, tabui tuang tha Ravguangc le. Mei ku ai khaengna panty khaeng luai o na cho, ai khaeng ngam mak khe twna guang pun the. Kumna ganv khou aniu rui realize lou nimei hei, aniu tuang perspective thu, aniu tuang panty nai khou, 70, 80 years kak khou tuang perspective rui zauc tin the. Ti Ravguangc tuang perspective rui zaucmei ganv khou thu, aniu rui sei hei tingkum riak 7 riak 8 khaengna aniu theiclou kamei tei, mei tuang influence ruina, mei tuang gay taanv taanvmei ruina generation azuh azuh tingkum phay phay lungc guang namei nunc khang gaeng namei nai twna Ravguangc ruina nang khaengna theiclou ni nai de tw salou tin the. Tiki aniu thu mei tuang dak khou na aniu khou na gaeng khang zauc twmei thu, gaymei tuang luan khou khat sin zauc pat na ngam khe. Kummei zaeng khou Ravguangc tuang perspective tei zauc khang twna kumna Ravguangc rui aniu ta kawlou tuang the, mei tuang high calling hei. Mei ta khaeng ngam khang kiu, mei tuang tingkum riak 6, riak 7, riak 8 lungc khou khaeng ngam khang kiu tabui thu ruina pumtan guang khang cho tiki, Ravguangc ruina taloumei taanv tei zauc khang the tu e. Meic baihmei khou ruina guang tu mak khe twna sa the. Kumna mei tei tabui khou rui how bo tiki verse 3 le 8 khou tei kum how pan the. Number 2, the strength to submit comes from knowing the kindness of God. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang nzianloumei, Ravguangc tuang taanv taanv, Ravguangc tuang taanv aniu khou taloumei tei, aniu thaymei ganv khou, mei tuang pumtan tei guang tuang e tei. Baihmei khou rui guang tu mak khe. Baihmei khou rui guang namei pumtan ki thu, ai ni ngam di ke, ai ni swnuh di ke, ai ni thay di ke, ata kum sw bammei justice ra mak ke twmei tuang khou tei, atuang rights di ke twmei tuang Ngam tei mpeyna guang puni the, ke Ravguangc ta zauhmei ganv khou ta submit sw ngammei, verse 1 le 2 dinclou bam namei hei, piu ngammei tuang ngam tei khou rui guang puni twna sa e. Ni number 3 le 4, 5 tei zauc zauc khou. Kalam thu aniu ni kaganv akhat khou ni. Kumna aniu Bible sin bam the mei tei ni kum mark swlou ta the. Aniu ni kaganv akhat khou twna sa the. Mpangna, latliamna, chaeng maanna, meicpum rui kahawmei tuang bangc swna, zauczihna khatni ntian zaucna khatni khat khat ta karaeng zauczihna lungc bam khwan e tei. Jisu Khrista rui na, aniu khang guangna theiclouna Jisu Khrista ta ariu makmei ganv khou thu, kaganv akhat khou thu aniu ni hei tuang verse 3 hei lungc bam khwan the tei. Samna samei ganv khou, latu nuh makmei maansei, meic rui na karaenglou nuhmei maansei, Ravguangc ma khou thuy makmei maansei, suk parap ta nuhmei tuang maansei kumna lungc bam khwan the twna sa the. Mei tabui rui kahaw bo tiki mpangmei twna kahaw tu ni. Pangmei twna foolishness twna sa khou ni, fool twna sa khou ni mei hei Bible zauhmei khou tabui cho tiki Ravguangc hei mak e twna samei nunc ta the tei, pangmei twna samei hei. Bible tuang definition thu IQ low swmei ta pangmei twna sa mak ge ni. Kumna creativity tuang luan khou sa mak ge, tabui sa bo tiki Ravguangc hei mak ge twna kakhanhmei nunc tei hei mpangmei the twna sa the. Psalm 14 tuang 1 khou tei, the fool says in his heart ni, pangmei nunc tabui sa bo tiki, there is no God. Ravguangc mak ge twna sa tei. Ravguangc mak ge twna literally kau ta bam mak sin, Ravguangc mak kumcna kaning ning swna thu bammei nunc tei pangmei the twna sa tuang the. Mei tuang pangmei rap khou rui na ramh kaguayna hei progress sw guang the tei. Kumna zauhmei ganv khou English khou ni, aniu tuang latkaeng khou ni zauhmei ganv khou progress sw ku kummei tei how tuang the. Reymei ganv khou thu karana di he pang bammei ta. Ravguangc mak e twna kamei sw ni nimei tuang thiak sw ta bam kanmeipu ti hei progress sw ku kan the, khamhmei ganv khou tabui tuang khou progress sw ku tanglou kan bo tiki relationship breakdown swmei khou, kamei ta ni meic rammei karaenglou, kamei ta ni meic rammei karaeng twmei tuang lulung khou, zauczih twmei tuang lulung khou lungclou the twna sa the. Karaeng zauczihna lungc bam khwan e tei. Pangmei khou rui khou the, Ravguangc mak e twmei khou rui khoumei tuang the, kumna progress sw ku khit, si khit, si khit lana. Ai ni meipu ta karaeng, nang ni ata karaeng, kumna meic guayna karaeng khi, karaeng khiam rap tuang bam dat nuh makmei tuang society kasiam paloumei pang kumna bam khwan e tw tuang the hei a. Verse 4 ti zauc datmei khou tiki, kum bammei ganv khou tei ni, kum bam khwan sini, tiki aniu ta guloumeipu Ravguangc tuang zauzian khatni nzianmei ndauh pat pwkhou, kamei rui aniu ta kanlou the. Kamei rui aniu ta kanlou the twmei hei main verb thi dui. Kha khou sentence khou zauc the. Hei tuang sentence hei ni, taw hei verse 1, 2, 3, 4, 5, 8 phou hei kumna khat sentence aniu khou thu khaklang palou bam the, tiki Greek khou thu akhatna sangan ram hilou the. Kumna tuang main verse hei kanlou the twmei tuang the, main verb hei plat ni. Kumna hei important mei tuang kaluang khatna khou ram guay ni zay suklou tuang the. Kumna aniu ta kanloumei hei tabui tuang luan khou rui na kanlou bo, tabui tuang zaeng khou rui na kanlou bo tiki aniu ta kanloumei hei aniu tuang ravchaptatmei taanv paan rui hamhmei, kazauzian paan rui de twna sa the. Aniu khou gaymei tuang phu tow puni, phu tow makmei pangmei za di the. Gaymei tuang nai bam pu sini, aniu rui na gay the, ravchaptatmei tuang thiak ta the, gay taymei tuang taanv the twna taanv bam sini, mi paan khou rui na aniu ta gulou tuang ram mak ge tiki, kamei rui na kazauzian lianloumei paan khou rui na, kazauzian paan khou rui na aniu ta lianlou, aniu ta gulou tuang e twna sa the. Hei hei kumna kabang pa keymei ganv khou kummei tuang lat rian guay hei kumna ariu puni the. Aniu ramh khat hei aniu khang the twna laa nimei ganv khou, pheyban puni, gari puni, kai puni, aniu khang the, aniu tuang sw ni the twna, aniu rui na own sw ni the twna decide swmei ganv khou, tabui tuang criteria khou rui na aniu laa bo twmei ganv khou, aniu puat lumei ganv pros and cons kathay the. Ai mei laa tina khang kum puni bo, kaman kum bo, hei hei long term khou sinsw gay puni dai, khang kum puni bo, the pros and cons kathay thaymei ganv khou, gaymei tei rui na bu tei thu aniu laa the. Simei tei rui bu tei thu aniu laa mak khe. O, mei tuang thiak hei kumna, Ravguangc rui laa khang kiu aniu ta ti hei, heipu tei thi hei, mi hei na ta ti hei, ana the twna guloumei ganv khou, kamei ta kum puni bo, ana the twna gulou biumei tuang simei gaymei hei dat zauc khou ni twna datmei ganv khou, tabui dat pat puni bo, according to this verse. Zauc zauc khou ni pros and cons kha Ravguangc rui kathay bam the tu di khou. Cons khou kiu zauhmei ganv khou, katuang disadvantage guay kiu, katuang simei guay khou zauc zauc rey khou ka twna zauhmei ganv khou, pang the, foolish sw the, disobedient sw the, deceived swmei pang di the, paap ruina aniu ta zaylatlouna ta bammei pang di the, aniu ta bang tisw bam pang the, enslave swna paap bang swna bam pang di the, malicious swmei pang the, envious swmei di the, hated swmei pang the. Meic rammei ta ni aniu ruina karaeng bam, meic rammei rui aniu ta karaeng bammei pang the. Mi langna di hei, aniu tuang verse nai bam hei. Baihmei tuang maansei tuang ramsi, paap tuang ramsi, maansei hei paap khou lungc guang e twmei tuang luan zauhmei khou tali sei kai nganv kai puni de. Ge aniu tuang verse khou nai bammei langna di hei. Verse 3 khou tei ni. Mei lang khou zauc rui khoumei hei, guang tang makmei lang the, kum the thu gaymei lang kiu nai bam tu ni, gaymei lang release ruh daw nai bam tu ni, twna zauc datmei ganv khou, verse zauhmei ganv thu, zero bam tuang, blank bam tuang aniu hei ni. Kum the thu mei tuang gaymei tuang pros and cons, disadvantage le advantage khou louna gulou nuhmei tuang category nai puni twna Ravguangc ruina zauc pa khwan khou, khat sini zauc pat mak khe na. Gulou nuhmei tuang chaeng khat si mak khe na, ravchaptatmei paan rui ni lou nuh mak kha, aniu ta ti hei. Tabui tuang ruina gulou nina tiki mei tuang pros tuang page khou tei Ravguangc ruina hi hap dat khang di the. Quality hi hap dat khang di the, baihmei tuang pai mak khe tabui tuang ruina hap nina tiki. Katuang mercy ruina, katuang nzianloumei paan ruina, katuang nzianloumei, katuang zauzianmei paan ruina aniu ta ravchaptatmei, gaymei, nthuihmei tiswlou tuang the. Mei hei, mei tuang page hei Ravguangc ruina hi hap dat khang na di the, aniu hap ngam mak khe tw tuang the. Kumna aniu hei kaganv khat khou si hakmei maansei swna lungc bam khwan e tiki Ravguangc tuang zauzian guang datmei ganv khou thu aniu hei gaymei, nthuihmei maansei swna aniu ta kanloumei tuang the twna samei tuang the. Kumna sei hei aniu guang bammei pang khou thow kummei, Ravguangc, ai ringh bam laatowmei hei, ai ringcsuangmei laatowmei hei, mei tuang luan khou thu ata gaymei nai twna Ravguangc rui ata kanlou tuang e twmei nai bam khwan ni tei thu, mei tei ringh bam ra mak khe. Ai thu alau khou ruina Sunday school ku tan guang tina, ram khe the apui apu ruina khang thu huayney tanlou tina Ravguangc ruina ata ti hei kanlou tuang e, because of this, because of my this, because of my family, kum guang kan ni thaumei tei ringh bam ra mak khe tw tuang the. Mei tei meic rana tuang gaymei tuang taanv khou ngamlouna ai safe sw the, ai ringcsuangmei laatow the tw tuang the. Because of twmei ganv khou tei aniu tuang taanv luan khat sini hi kei khou mak ge, because of God's grace twmei tuang the. Kumna mei tuang chapter tuang 3 khou ruina 8 khou hyloumei nganv hei gospel, thanmei tuang gospel hei dinclou tuang the. Chapter, verse 3 pamei ganv khou tei aniu adih si bam bo twmei tei dinclou the, baihmei tuang kai datmei ganv khou tei Ravguangc ruina adih kamzianlouna aniu tu gulou kan tuang cho twmei tuang concept hei thanna dinclou the. Mi hei aniu tuang ringh bam ta nimei twmei kiu mi khou rui guang tuang the. Ravguangc rui mei tuang pros tuang page khou tei hi hap datmei ganv khou ruina aniu khang ringh bam ki guangmei tuang the twna samei tuang the. So, going back to submission, kala sang kumna, guang simei nai bam puni, gaymei nai bam puni, Cretansmei nunc tuang guang bam puni, thow thow guang bam puni, nangniw submit sw de twna sa bam khou submit sw ngammei tuang pumtan guang nimei hei rey khou ti thu, verse 3 khou tei, kaganv khat khou thu ai ni hei nunc kumna sina lungclou ding e. Kaganv khat khou thu ai ni laatu nuh makmei maansei swna, karaengmei maansei swna lungclou ding e. Tiki Ravguangc zauzian ruina ata khaloumei pang khou rui sei ai gaymei tuang panty khou lungc bam tuang ding e twmei tuang lungning ta ning patmei nunc ruina submit sw ngam pan the. Kumna nga, ai thu hei nunc kumna chang thu si mak ding e. Ai thu kapmei tuang ravchap kumna chang thu ai si mak e twna ning bam san thu submit sw ngam tu mak khe, theiclou ngam tu mak khe. Tiki ai rui theiclou ngam nimei, ai rui simrui swlou ngam nimei, ai rui kuaklou ngam ni twmei hu gang bo tiki, ai ni mei niw kumna si bam tuang ding e. Aniu same category khou bam tuang ding e, zingmei khou, simei khou bam tuang ding e. Tiki Ravguangc rui kanloumei paan khou rui ai sei hei ringhmei laatow tuang e twmei zaeng khou rui mei tuang realization khou rui pumtan aniu khang submit sw khang tii guangmei tuang the. Baihmei khou rui khat sini guang ngam tu mak ge nang samei tuang the. Kum san, the true source of strength to be considerate, ganv khat ta ti hei nzianlou khang, khaeng thaylou khang, gentle, submissive sw khang, peaceable, comes from remembering who we were. Thow reymei ganv, kaganv khat khou aniu twmei maansei sw bam bo. Kumlana, and what God has done for us in Jesus Christ. Jisu Khrista khou aniu ta tabui tuang maansei swna tii kasiamh thatlou tu cho twmei tei, mei tuang picture tei thay nthanmei ganv khou charynmei tuang pumtan guang puni, submit sw ngam puni the, simrui sw ngam puni the, meic simei nunc khang ni, meic gaymei nunc khang ni. Mei hei aniu ta kumna thukna kawloumei tuang the, twna sa tuang the. Kumna aniu Christianmei nunc hei tabui sa khou ni, new Christian na samei ta the ni, Ravguangc tuang zauzian thayna gut thuy thuymei nunc twmei ta the. Mi nunc hei aniu tuang natural inclination hei tabui sw bo ke, aniu thu nthanmei Ravguangc, ringcsuangmei Ravguangc ta kalummei nunc di thena, aniu mei nunc thei thu layna phuam pha dat nang khe, aniu kalang khat isolate swlou khou, kaniw ta ganlou di khou, aniu lev duak dat nang khe twmei tuang lungning hei pat ra tan ni tu e. Tiki thu, kum riu twna sa the, Ravguangc rui na, Ravguangc Jisu Khrista kaina theicloumei hei paapmei nunc paap sw bammei ganv khou kaina theiclou tuang e, mei tuang charynmei tuang ram gay gaymei kumna. Kaniw ryanra bammei ganv khou, kaniw simei khou bam bammei ganv khou, nangniw ni nangniw tuang gay taanv tei taanc lian o, gay taanv tuang taanc lian o twna sa tuang the. Aniu Christian ta kawloumei hei kalang khatna lungna nthanmei lang the twna lung khang twna kawlou tuang mak khe. Nangniw thu mei lang ti the de, nangniw baihmei nunc le giang swna khat dat nuh khe twna kawlou tuang khe. Aniu ta kawloumei hei blessing sw kandiu khang, meic simei nunc khang, ryanra bammei nunc khang, rav ta thay makmei nunc khang gaanvmei ta phungc guang kandiu khang kawlou tuang the, kawlou tuang the. Kummei zaeng khou na aniu tuang temptation hei tabui cho tiki, tat pat ni tuang. Rav ta thay makmei nunc tuang latsan lusuan kaniw tuang kiu ka khou tei aniu kazauh ni mak tuang. Sometimes it becomes very scary ni, kaniw tuang propaganda sa kaniw business tuang strategy, kaniw tuang family tuang taanvmei tuang luan guay hei zauhmei khou scary swmei tuang. Kumna sini kaniw thei layna duang lana, kaniw kheiliak sw makna kaniw ta duangna kumna suaihiam sw bam o twna sa tuang the. Mei tuang pumtan guang namei ku, aniu hei meic simei khat swna lungc bam khwan e, Ravguangc rui aniu ta daw zianlou e twmei tei thay khang ta sa tuang the. Kumna luai puni the, we are called to avoid worthless way of life. Gaeng makmei tuang, panty gaeng makmei tuang ram lung khou tei lung rio ta ni ni kawlou hei tei. Verse 9 le, 9 khou na pa keymei khou 11 pa key pun the, nai pun the. Mpangmei tuang agay agi agamei, meic kin kathaymei, agay agimei khatni riakdanv lam khou agaymei mi guay hei nang thu swlak ni nai e, mi guay hei nsa de gaeng mak ge ni. Gaeng makmei tuang taanv khou tei involve swna bam ri tho twmei tuang the. Kumna verse 10 khou tei kalang tiipat khang swmei ta tei mphut luhlou luan guay kanei tina kalai mak ge thei ganv pat tho twna sa the. Mi kumhpuimei hei thu meic gay makmei khatni paapmei e twmei thay the, kamei gay makmei e twmei karana kataanv rui dinc the. Christianmei ta kawloumei hei worthless swmei tuang, gaeng makmei tuang, nsa maan kanimei tuang panty khou tei lung rio twna sa the. Mei tei ganv key tho twna sa the. Kumna Christian, verse 10 khou tei Christianmei nunc lungc bammei tuang community khou tei division tii pat nimei, church khou bam ni nuh e, kaikhunc khou bam ni nuh e, friendship khou bam ni nuh e, kadai swna taw tuang context zauhmei ganv khou thu church tei tibang nimei maansei nai bammei thu, mei nunc ta the hei corrective swna nzianna kaniw tuang laymei tuang taanv tei katiulouna kum rio twna salou o twna sa e. Sa guat kanei lou twna nuh mak ge thu ganv pat tho twna sa the. Kumna aniu khou thu church discipline tw ni sa e, kasek khou excommunication tw ni sa the, church paeng khou katun bammei nunc ta ti hei. Kumna kaniw rui na bad influence swmei baihmei guay ta tii rum dat punina, mei tei kaniw ta gay khang sa thu nuh mak ge thei kaniw ta katun pat tho ta last option the. Katun patloumei tuang pary ni tabui khang katun patlou tuang cho, tabui khang discipline sw tuang cho twmei another subject the tiki, Ravguangc tuang zauzian paan khou rui mei tei katun patloumei tuang e twmei aniu thaylou khou. Kumna aniu thayloumei hei, mi tuang chapter 3 khou aniu thayloumei hei, we are called to submit to earthly kings and authorities hei thaylou the. Kumna mei earthly kings si bam nuh e, gay bam nuh e, aniu ta swluai nina bam nuh e, aniu ta ti hei gaeng makmei tuang thiak kapiu bam nuh ni bam nuh e tiki, mi nunc bangc khou aniu Ravguangc tuang latdanv kapiuna bam ngam nimei tuang pumtan khou tabui guang nina tiki, the strength to submit comes from knowing the kindness of God. Ravguangc rui na aniu ta adih zianlou kan bo twmei tuang situation tei thaymei ganv khou rui mei khou tei pumtan guang tuang the. Mei tei thay mak ge tei thu judgmental swmei tuang lat sa rana sa pat pun the. Kumna we are called to avoid worthless way of life tw the. Kumna mei tuang kathumh hei, it's a very, very high calling, kauh hakmei tuang calling di the. Doing good to others ni, maansei general swmei tuang maansei, meic rammei rui gay taanv taanclou the, ai rui gay taanv taanc dat khang, taanc khang dat khang twmei thu meic guayna paapmei maansei nunc ni rav ta thaymei ni thay makmei ni taanc bam tu rana di the. Christianmei tuang calling kiu high sw e twmei kiu, meic rammei rui na akhang si khang sw bam sini ai rui na khang gay khang taanclou khang, turap khou rui na ryanra tuang the, turap khou rui na high calling twna kawmei tuang the. Meic rammei rui ata swluai ni bam sini ai rui kata nzianlou khang, Nzianlou biu makmei, kuaklou biu makmei, khalou biu makmei maansei, ganv parap tanuhmei tuang maansei ta sini, nzianlou o, khalou o, kadanlou o twna sa bammei hei, i cham chammei tuang thu hamh mak khe. Kummei zaeng khou rui Christianmei tuang calling hei kauh e twmei mei kaguang ta, mei tuang calling ka tabui thu ruina taanv ngam nina cho, tiki Ravguangc ruina aniu deserve sw makmei tuang, aniu ta ganv parap nuhmei tuang phibam khou condition bammei ganv khou Ravguangc tuang zauzian lianloumei zaeng khou ruina, no matter how bad your friends is, your neighbor is, nzian o tw tuang the. Hei tei thay mak ge thu aniu tuang lungning guay hei judgmental sw pun the. Ravguangc tuang zauzian tei thay mak ge thu aniu tuang lungning kaguay hei simei khou pat pun the. You don't deserve my forgiveness. You don't deserve my love. You don't deserve my friendship. You don't deserve this, deserve this, pat pun the. Mei hei aniu tuang ram swan, aniu tuang ram si, Ravguangc tuang ram zauzian tei thay mak rui patmei tuang lat the. Kummei zaeng khou ruina aniu pumtan nai khou aniu tuang service hei reserve sw makna siamruai sw khou, theihmei nganvna khaenglou khou tui the. Aniu tuang condition hei tabui khou bam kan cho twmei thaylou khou, Ravguangc ruina tabui tuang taanv talou kan cho twmei thay khou, mei tuang gospel tuang influence aniu tuang panty khou nai tan tan bam ganv khou, aniu tuang panty thuimei sw puni the, salou nimei tuang the. Kumna tuang experience khat kaneina kumna raclou ni, kumna luai kani the. Kaganv kaganv khou kumna now swnuhmei tuang Delhi khou tat the, ni zing ganv kumna tat the, tat thay mak sini kumna duanglouna kumna tat bam the. Kummei ganv khou zaeng na khat hei hospital khou tat lana nianna han kei ta the. Khwang thum makhai kummei zaeng khou the, kai kei tang zay pun the, kumna Begusarai zang gay tei kumna gari thau kei the, gari thau keimei rana kumna question sw tuang the. Delhi khou bammei chabuan nunc pang nina, ai ni silou de tiki ni, ai gay hak kumna, Delhi khou bammei chabuan nunc pang ni khang khang se lungc thay makna tu zang bana accident sw kumna masei ta kumna bailou kum kummei tuang rana na, zing ganv kumna ta bam he, takumhmei tuang sw nai twna mei rana khou kumna question sw the. Kummei ganv khou tat sin tat liu pat the ta, meic lam sin si pat the ta, twmei tuang luan khou kumna ning pat the. Kumna gari kumna thau keimei ganv khou, Begusarai tuang red light, flyover nai ding sw ni, mei khou ta ai red light pat thena kham kai rap tiki alungning thu, nang ni gay hak mak ding e da, twna kasu bang thena si. Kum ding e na ni, ai ni kaganv khou tu si haklou ding ki, atuang gay taanv ruina thu hamh mak ding the, ai ni realize sw thena, Ravguangc ruina, Ravguangc Bumaengh ruina atuang judgmental swmei tuang siamruai sw bam khat si, liu the da twmei tuang patna bam khou tei Ravguangc rui kumna than thiak ding guang the si. Nang ni gay hak mak ding e da, tw rap khou thu ai ni lat sa dat kumna khe. Aniu tuang chapter 3 tuang verse 3 tei Ravguangc rui dinc guang the si, nang ni foolish sw de, nang ni disobedient sw de, you were misled, you were enslaved, you, nang tuang simei kaguay tei khou tina nang ni gay hak mak ding e tw rap khou. Kum ding the, Ravguangc zauzian paan de rui ai ni bam bam tuang ding the. Kumna ngampui sang khou thu kumna tatlou ni the twna arana kumna Ravguangc ruina question khat than rap khou, arana ni o tw kei the. Kumna kadak kadak thu aniu tuang response hei immediate sw rap mei ganv khou, sa ngam mak khe, kummei ta thei bam khou tu thu ta pan ni the tiki thu, kai guang ta kakhan datmei ganv khou thu, o, kum ding e, talou bam ni ding e twmei kumna pat rap rap the. Kummei tei hei aniu meic guayna kating khou realize sw ngam mak sin thu, kai ta dat lana, Ravguangc le aniu kachumei ganv khou kachu lana aniu tuang status tei tukumh bam tu cho, Ravguangc rui aniu tuang tabui tuang khang aniu ta kawlou tu cho twmei tei aniu thayna aniu tuang high calling hei taanc patna bam khou, kumna Ravguangc tuang pumtan aniu nai khou na bam khou twmei tuang chapter 3 khou rui kumna salou nimei tuang the. Chuloumei guay khou meic guayna ruh khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu tho. Amen. Gaychamv tei aniu tuang pastor ruina ravchuina ravkailou kan the, karuh khou ni, kakai khunmei guay khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Heikumna khamhmei khou thuanc kulou ni e twmei thu ai ramh thay makmei ta pastor team rui, kummei the pastor ruina leader sw chada khang kadam gaymei, kaganv gaymei tiiloumei khang tini thuanc ku the twmei tei sadauhloumei tuang the. Kumna taw thu luai patmei lu tei worship team ruina guangna lead swlou pu o, kumna kaniw ruina lead swluailou kan the, asei tuang pari pou ruina khamhmei tei laalou e the, kalumlou e the, mei tuang service tei luai puni the. Gay the, aniu tuang duan hei gayna luai. Aniu piang pat dat khang, Hymnlight lu 550, Taanc chui ding the, twmei tei meic guayna thau ding na sa. taanv nunc kaguay khou aniu khang si khang ni talou bam nuh e, gay khang ni talou bam nuh e. Kandihmei rui aniu ta manuilou bam nuh e, malalou bam nuh e nang zat khang rui. Kumna sinriuhmei Ravguangc le, nang rui aniu khang taloumei tuang taanv thay tei aniu kakhat lana ningtow lana, nang rui na taanv kaniw khang twna katiuloumei tuang, saloumei tuang lat bam kaguay hei aniu taanv thuy ngam khang rui aniu ta suaihiamlou pu o, aniu ta tan tiilou pu o, nang pa khang panty siloumei tuang the. Kamei bam khou rui aniu ta pak ni di the. Aniu tuang Monday khou khouna Saturday phou hei aniu tuang taanv taanv dat puni the. Nang ta thay makmei nunc tini ariu bam nuh e, meic simei tini ariu bam nuh e, meic gaymei tini ariu bam nuh e, mei Ravguangc. Kumna sini, kummei nunc tuang chaengluan khou tei ringhmei Ravguangc nang rui aniu ta zaylouna, nang rui taanv kaniw khang, nang rui sa kaniw khang twna loumei tuang lat sa lu swan tei aniu sa ngam khang, lwmloumei pum akhat rui taanv nimei taanv aniu taanv ngam khang nang rui aniu khou pumtan tiilou pu o. Kumna aniu rui taanv bammei tuang taanv nunc kaguay hei ni aniu faithful swna, sincere swna taanv ngam khang nang rui aniu ta nuhlou pu o. Thiammei baanc khou kailou nimei, nau sw ryanramei baanc khou kailou nimei, khatni gay makmei tuang katuak kham nammei baanc khou kailou nimei kaguay khou rui ringhmei Ravguangc nang rui aniu ta zaylouna, aniu tuang panty hei aniu tuang hymdaihmei khang lungc ngam khang khatni ganv khat ta khaloumei tuang panty khou lungc ngam khang nang rui aniu ta chaengzaylou pu tho.